Bounce. Selamat pagi teman-teman, ketemu lagi di Putra Pratama Vlog. Hari ini kita pagi-pagi mau jalan ke sirkuit Mandalika, tapi kita kumpul dulu di di kantornya Gudang Garam. Sebenarnya kita disuruh pakai helm dari Gudang Garam sih teman-teman, cuma karena saya ngevlog ya nggak bisa saya pakai pakai helm itu. Adi lewat Gus, lewat Mitra 10 marah. Pagi ini cuacanya lumayan cerah teman-teman. Semoga saja pas kita nonton MotoGP cuacanya aman-aman aja ya. Tapi kita udah siapin jas hujan juga sih, antisipasi kalau ntar bisa hujan. Gus, helmnya udah rapat Gus. Udah. Rapat. Keras sekali suara NMAX. Mundur dah Gus, kasih kokor duluan.
Jangan itu diinjak tuh Gus. Jangan diinjak itu. Ya. Minyak lagi berapa strip ya Gus? Kecilin dikit volume ya Gus. Ya ya. Nyala lagi kipasnya. Gus, kameranya nyala aja Gus. Oke teman-teman, kita sudah nyampe di kantornya Gudang Garam. Mungkin kita mau ambil tiket gelangnya dulu, terus mungkin sarapan sebentar di sini, habis itu baru menuju ke sirkuit Mandalika. Teman-teman, terima kasih, ikuti terus perjalanan saya nonton MotorGP bersama Surya Nation. Terima kasih.